Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati Bapak Kiai Mahfud, Imam Mahfud selaku pembina Masjid Mi'anul Khairat Jalan Pamungkur, Kelurahan Blitar. Tidak lupa yang saya hormati para Bapak Ibu jamaah Masjid Mi'anul Khairat, juga para pemirsa keseluruhannya, para pendengar setia. Mari bersama-sama memanjatkan rasa syukur kehadirat Allah SWT yang pada detik ini kita masih diberi kesempatan bersama-sama untuk bertolabul ilmi, membahas ilmu, mencari ilmu. Mudah-mudahan oleh Allah diberi ilmu yang berbarokah, bisa meningkatkan ibadah kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita semua tercatat menjadi golongan orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat dan salam mudah-mudahan tetap pada Nabi kita Muhammad SAW. Beliau yang telah menuntun kita dari jalan yang gelap gulita menuju alam yang terang, yaitu agama Islam. Beliau yang menjadi suri tauladan kita untuk mengamalkan ajaran Islam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu jamaah Masjid Mi'anul Khairat, pada kesempatan ini mari kita kaji kitab Durratun Nasihin pada pembahasan yang ke-38, tetap bab menerangkan yaitu sholat. Bapak Ibu jamaah Masjid Mi'anul Khairat, kenapa kita harus selalu memperhatikan sholat? Kita harus ingat sabda Nabi, as-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat itu menjadi tangga ki ondo, nggih munggah bagi orang-orang yang beriman. Kalau kita melihat burung bisa terbang, iso munggah dhuwur, terbang tinggi, tentunya yaitu pakai sayap. Kalau kita belajar Al-Quran, pasti kita akan menemukan ternyata malaikat untuk menghadap kepada Allah, malaikat juga punya sayap. Sayap malaikat ada yang 3, sayap malaikat ada yang 2, sayap malaikat itu juga ada yang 4. Lalu kita sebagai manusia, sebagai orang yang beriman, oleh Allah yaitu diberi alat untuk menghadap kepada Allah SWT. Apa itu? Yaitu sholat 5 waktu. Makanya Nabi bersabda, as-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat itu adalah alat untuk naik bagi orang-orang beriman, yaitu naik menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tentang adanya sholat yang berbeda-beda ini karena disesuaikan dengan sayap malaikat. Malaikat ada yang punya sayap 3, ada yang punya sayap 2, ada yang punya sayap 4. Ja'il malaikati uli ajnihatim masna wa thulatsa wa ruba.
Allah menjadikan malaikat itu mempunyai sayap 2 melambangkan sholat subuh, mempunyai sayap 3 melambangkan sholat maghrib, mempunyai sayap 4 melambangkan sholat isya, sholat duhur, dan sholat asar. Di samping itu, para bapak ibu, bahwasanya kalau kita sholat menjadi makhluk yang paling utama. Kenapa? Sebab sholat adalah ibadahnya makhluk-makhluknya Allah. Seperti kalau kita berdiri, itu adalah termasuk ibadahnya manusia. Kalau kita rukuk melambangkan ibadahnya hayawan. Makanya kerbau, sapi, domba, kambing itu semuanya rukuk. Rukuk itu adalah untuk menunjukkan bahwa kita tawadhu kepada Allah, merasa rendah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sujud, itu melambangkan adalah ibadahnya sesuatu yang tumbuh di bumi, seperti pohon-pohonan, seperti apa yang mancep, yang tumbuh, yang ada di bumi. Demikian juga kalau kita duduk, maka itu melambangkan ibadahnya benda-benda yang ada di bumi ini, seperti gunung. Gunung itu kan lungguh, di lungguh. Makanya niku ngelambangnya ngoten niku. Kalau kita mau mengamalkan ibadah sholat dengan sebaik-baiknya, maka kita akan menjadi makhluk yang derajatnya di atas segala makhluk. Ngoten niku. Nah, supaya kula sami niku derajate sak dhuwure hayawan, sak dhuwure napa niku batu-batuan, sak dhuwure napa niku makhluk-makhluk yang lain, maka ibadah kula sami niku diberi nggih menika salat. Yang salat niku dibagi wonten sekawan. Siji dibagi berdiri, yang kedua rukuk, yang ketiga sujud, yang keempat adalah duduk. Di salat kula sami niku dibagi 4 niku wau, 4 derajate, 4 tingkatane. Kenapa? Untuk menunjukkan bahwa kula panjenengan, kita semua itu berasal dari 4 unsur. Lah 4 unsur napa mawon? Kita berasal dari debu, kita berasal dari udara, kita berasal dari air, kita berasal dari api. Jadi sholat kita yang kita kerjakan itu pasti ada berdiri, ada rukuk, ada sujud, ada duduk, untuk menunjukkan bahwa unsur yang dibuat kita sebagai manusia, tubuh kita ini terdiri dari unsur 4, yaitu 1 adalah debu, 2 adalah udara, 3 adalah unsur dari air, 4 unsur dari api. Tapi sayangnya para bapak ibu, sholat itu dulu pernah dicontohkan oleh para rasul, para nabi, juga dicontohkan oleh para orang-orang yang solih. Tapi ternyata banyak orang-orang yang sudah meninggalkan, generasi-generasi setelah para nabi, para rasul, banyak yang meninggalkannya. Lah niki wonten dalam Al-Qur'an disebutkan fa khalafa mim ba'dihim khalfun adha'us shalat wattaba'us syahawat fasawfa yalqauna ghayya. Fa khalafa mongko nganteni mim ba'dihim dalam sause para nabi, para rasul, para wong sing solih-solih, sapa khalfun pengganti. Di sapa khalfun pengganti, adzau kang padha nyak-nyakne sapa pengganti as-sholata ing salat. Lah niki ngaten.
Khalfun niku maknane pengganti tapi elek. Lek khalafun pengganti tapi apik. Ulama khalaf berarti ulama sing dadi pengganti sing apik-apik. Lek khalfun niku generasi elek. Mula teng iki didhawuhne pakai khalfun disukun napa niku lamnya disukun khalfun. Itu menunjukkan bahwa setelah para nabi, para rasul dan para orang-orang yang soleh itu akhirnya ada tumbuh generasi yang selalu menyia-nyiakan sholat, meninggalkan sholat. Wattaba'u lan padha manut sapa generasi sing elek niku wau as-sahwati ing kesenengan sing diikuti mek kesenengane hawa nafsu. Fasaufa yalkauna mongko bakal nemoni sapa generasi sing ala padha ninggalne salat ghayyan ing perkara kang ala akan menemui celaka generasi yang meninggalkan ibadah rupane salat. Bapak Ibu yang saya hormati, generasi itu tadi lek ninggalne pripun to? Ternyata ditafsirkan menyia-nyiakan sholat itu diantarane generasi-generasi itu lam yaktakidu wujubaha, banyak generasi yang tidak meyakini tentang kewajiban sholat. Jadi anak putu yang akan datang kemudian niku bakale kathah nggih menika ingkang tidak meyakini bahwa sholat 5 waktu itu wajib. Akhirnya lek boten meyakini malah boten sholat, ngoten lho. Dimeninggalkan ngoten niku. Terus wonten malih tarokuha walam yukhafidhu 'alaiha. Generasi-generasi sing sami meninggalkan sholat yaitu memang betul-betul meninggalkan dan tidak mau menjaga sholatnya. Jadi sholat memang ditinggalkan dan memang tidak dijaga. Nah, termasuk lagi apa itu yang namanya generasi meninggalkan sholat? Khorobu ma'abidahum wa masajidahum, yaitu mereka merobohkan, merusak tempat-tempat untuk ibadah dan merusak yaitu masjid-masjidnya. Bitar kisai dengan meninggalkan berjalan menuju ke tempat ibadah atau masjid. Jadi ngaten, lek panjenengan bangun masjid, kok panjenengan mboten sholat teng masjid, niku sami dengan orang yang merobohkan sholat, meninggalkan sholat. Jadi maksud dari menyia-nyiakan sholat adalah ada penafsiran bahwa generasi-generasi itu pada akhirnya niku mboten purun budalan untuk sholat di masjid. Lek wis sholat jamaah rasa-rasen niku mengke akhirnya sholat wajib ya nang omah malih ditunda-tunda. Lek wis ditunda-tunda terus malih kerep keter. Lek wis kerep keter, kerep sibuk niku akhirnya sholat niku akan ditinggalkan. Ngoten niku. Nah, termasuk niku kalau ada orang membangun masjid, membangun musola, itu digunakan untuk sholat berjamaah tujuannya. Berarti panjenengan Bapak Ibu membangun masjid ini tujuannya adalah untuk napa niku sholat berjamaah, menjalankan sholat 5 waktu dengan berjamaah. Tapi lek panjenengan terus ndak moro blas, akhirnya Bapak Ibu sholat di rumah, lama-lama lumuh, lama-lama malas. Lek wis males, suwi-suwi ndak sholat. Utawa jamaah rang-arang. Makanya lek bangun masjid didamel sholat berjamaah. Kok nggak nggih sholat jamaah, mek dibangun tok, itu sama dengan orang yang menyia-nyiakan sholat. Ngoten.
Lah niku generasi-generasi sok ngoten. Dadi nyelot adoh dari masjid, semakin hari semakin jauh dari masjid, lah akhirnya semakin hari akan semakin meninggalkan sholat. Terus ada lagi dhoya'u wa ba'dal ada bil ghibah waria. Termasuk orang yang menyia-nyiakan sholat itu siapa? Yaitu orang-orang ketika setelah sholat baru dari masjid, baru dari musola, baru sholat di rumah, tapi setelah itu digunakan rasan-rasan, digunakan untuk rasan-rasan, digunakan untuk adu-adu, digunakan untuk pamer. Ini adalah termasuk menyia-nyiakan sholat. Makanya sholat kok tetap seneng dengan adu-adu, sholat tetap seneng dengan ria, pameran, sholat tetap senang napa niku dengan ghibah rasan-rasan, niku fala sholata, sholate tidak sempurna, bahkan pahalanya hilang. Ingat niku. Mula para bapak ibu, kalau kita sholat tentunya harus kita praktekkan. Sholat niku membaca Fatihah. Fatihah itu ayatnya Gusti Allah. Apik. Tentune kula panjenengan ketika sholat ngoten niku ya harus mengamalkan apa yang ada di dalam sholat ketika kita baca. Ingoten. Jadi kalau Allah itu ketika kita baca Bismillahirrahmanirrahim, tentunya Allah Maha kasih sayang di dunia di akhirat. Kita pun harus kita tunjukkan bahwa kita harus kasih sayang sesama makhluk Allah. Kalau kita itu membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami minta pertolongan. Tentunya ini kita juga harus kita praktekkan bahwa yang kita mintai pertolongan adalah Allah, yang kita sembah hanya Allah, tidak ada yang lain. Itu harus kita praktekkan. Kalau kita sholat itu ada niat, itu tentunya kita harus punya niat yang baik. Hidup itu punya tujuan. Jadi hidup itu punya tujuan. Sholat saja ada niatnya karena Allah. Kalau kita hidup juga harus punya tujuan. Bapak Ibu, Nabi bersabda, yakunu khaufun min ba'di sitina sanatan adha'us sholah. Besok suatu ketika akan terjadi setelah 60 tahun niku pasti wonten generasi sing menyia-nyiakan atau meninggalkan sholat. Mungkin bapak ibu ingkang umurnya sampun yuswane umurnya sudah 60 tahun niku iso gambar nih panjenengan nalikane tasih alit niku wong sholat niku lek nggih ngoten nika to apik ngoten. Sakniki wong ninggale sholat gak luwih kathah, orang meninggalkan sholat lebih banyak. Jadi panjenengan saged mikir, kecil dulu orang-orang beribadah itu khusyuk-khusyuk. Orang punya moral, punya akhlak masih baik. Tapi setelah panjenengan sampun 60 tahun, ngaten iki iso bandingne kerusakane generasi. Ngaten, kerusakane generasi. Jadi setelah 60 tahun niku generasi niku akan menjadi rusak nggih menika meninggalkan sholat. Wattaba'u syahwat, dan mereka senang mengikuti kesenangan-kesenangan yang berhubungan dengan hawa nafsu. Fasaufa yalqona goyan, maka generasi-generasi ngoten niku akan menjumpai celaka. Mula para bapak ibu, lek kula sami gadah putra, monggo diperintah sholat. Lek wis umur 7 tahun diperintah sholat. Ngoten. Lek 10 tahun urung gelem sholat ya dicetot, ngoten dicetot. Ngoten niku. Sumayakunu khaufun yaqra'ul Al-Qur'an.
layak tu tarokiyahum. Lah lalu setelah generasi-generasi sing ninggalne salat niku, eneh generasi nopo senengane maca Quran. Tapi lek maca Quran niku ndak sampai teko tenggorokan, mek neng lambe, mek neng mulut. Iki ngoten niku, ndak sampai neng ati. Jadi ketika membaca Quran ndak sampai neng ati, mek neng lambe. Jadi Al-Quran itu hanya dibuat bacaan saja, tidak pernah dikaji, tidak pernah diikuti ajaran-ajaran yang ada di dalamnya. Wa yaqra'ul Quran salah satun. Lah generasi itu nanti akan ada lagi siapa? 3 golongan yang senang membaca Al-Quran. Siji, mukminun. Ada orang mukmin yang senang membaca Al-Quran. Lah ini orang mukmin yang senang membaca Al-Quran, ini tentunya menjadikan akhlaknya baik, menjadikan takwa, menjadikan berperilaku yang sopan, menjadikan berperilaku yang sesuai dengan syariat. Inilah orang mukmin membaca Al-Quran. Tapi ada lagi wa munafikun, ada orang yang membaca Al-Quran itu orang munafik. Lah orang-orang munafik itu baca Quran ini bukan untuk kebaikan, tapi untuk senjata. Harus tahu, orang munafik itu punya senjata 2. Siji senjatane Islam, kedua senjatane membahayakan orang lain. Kelihatannya sholat, tapi iki sholatnya tidak berfungsi baik. Tapi yang senjata yang satunya adalah menikam orang Islam ketika memusuhi orang Islam yang dianggap sebagai musuh. Mula wonten tiyang sik salat, yo gelem salat, tapi bar salat nukari tanggane. Bar salat nyantru koncone. Ini tipene wong munafik. Jadi salat harus menumbuhkan akhlak yang baik. Wafajirun, termasuk lagi ada generasi yang jelek sing senengane maca Quran. Akhirnya Al-Quran itu hanya sebagai bacaan saja. Ngoten niku, generasine ngoten niku. Lalu Nabi juga bersabda, saya hliku ummati ahlul kitab wa ahlul labani. Akan terjadi kerusakan dari umatku. Siapa itu? Ahli kitab wa ahlul laban. Qultu ya Rasulullah, sahabat bertanya, wahai Rasulullah, ma ahlul kitabi, siapa ahli kitab itu yang katanya rusak itu dari umat panjenengan? Qala qaumun yata'alamul kitaba yujadiluna billadzina amanu, yaitu suatu generasi, suatu kelompok manusia yang belajar Al-Quran tapi tujuannya untuk mendebat orang-orang yang beriman. Jadi wonten sing belajar Al-Quran, belajar agama enggak diamal nih, sire arepe dingge ngecoh nggih debat panjenengan, nggih bantahan oleh panjenengan. Ngoten niku. Niku wis mulai terjadi, ngoten. Lajeng wonten malih kerusakan umat Nabi Muhammad, sinten niku ahlul laban. Siapa ahlul laban niku? Kaumun yattabi'una syahawat wa yudhi'una sholat, yaitu kaum sing ketika hidup hanya senang-senang. Ketika hidup hanya senang-senang, lalu tengriku menyia-nyiakan sholat. Generasi-generasi kita banyak yang hanya ngandalne neng kesenangan. Akhirnya dengan kesenangan, dengan hiburan niku sholatnya kelendran. Niku ngoten, ti sholatnya kelendran. Mula sholat harus tetap dipegang, kagem Bapak Ibu, hati kita sebagai orang mukmin harus tetap berpegang dengan yaitu sholat. Para Bapak Ibu, jamaah Masjid Mi'anul Khairat, wonten cerita, wonten tiang jaler
kana yamsi fil badiyah wonten tiang jaler mlaku-mlaku neng napa alas. Farafakahu syaiton, ketika berjalan-jalan di hutan itu orang laki-laki itu ditemani oleh setan. Pada suatu hari, walam yusolli rajulul fajra wa dhuhra wal asra wal maghrib wal isya. Pada waktu niku ketika waktu subuh yo ndak salat subuh. Ketika waktu duhur juga tidak salat duhur. Ketika waktu ngasar juga tidak sholat ngasar. Ketika waktu maghrib tidak sholat maghrib. Ketika waktu ngisya tidak sholat ngisya. Falama soro waktu manam arodaro juru ayyanama faroba syaiton minhu. Ketika waktunya tidur, lah ini setan sing ngancani, setan yang jadi teman itu ketika arepe ditinggal turu ki malah melayu. Orang ngancani orang yang tidur tadi. Lah orang yang tidur tadi akan tidur tadi bangun. Faqala rajulu lima tahrabu mini. Hai setan, nyapa sampean kok ndak ngancani aku kok malah arepe melayu. Faqala syaitanu inni asaitullah ta'ala fi muddati umri maratan wahidatan. Wahai seorang laki-laki yang suka meninggalkan sholat 5 waktu, ketahuilah bener aku ki setan, betul saya ini setan. Tapi walaupun saya setan, saya seumur hidup durhaka kepada Allah itu hanya 1 kali. Jadi seumur hidup saya durhaka kepada Allah hanya 1 kali. Fakunta mal'unan wa anta asaitu fi yaumi khamsa maratin. Fakuntu mal'unan. Wahai laki-laki yang suka meninggalkan sholat 5 waktu, ketahuilah saya durhaka kepada Allah 1 kali, saya dilaknat oleh Allah. Padahal engkau tiap hari durhaka 5 kali, meninggalkan sholat subuh, meninggalkan sholat duhur, meninggalkan sholat ngasar, meninggalkan sholat ngisya, meninggalkan sholat maghrib. Fa akhafu minallah ayat dzoba alaika. Saya takut, aku wedi wahai laki-laki wong lanang, engko sanu aku katut kecipratan dosa ku awakmu. Dadi kok lek Gusti Allah nyiksa awakmu, aku kok katut kecipratan siksa. Mulane aku ki ya senajan to setan, aku karo wong sing enggak salat, aku karo wong sing napa niku sing meninggalkan sholat, aku ki ya wedi. Nah, mulane ngeten Bapak Ibu, digoda setan orang berbuat jelek, orang meninggalkan agama. Itu bukan orang kok mesti digoda setan, ada yang karena kebiasaan. Orang berbuat jelek, orang maksiat itu ada yang dari setan, tapi ada yang karena kebiasaan. Jadi ada yang karena kebiasaan. Jadi setan niku lek enek tiyang sing boten salat ninggale salat disengaja niku ya wedi, Pak. Samare lek wong sing ninggale salat iki kena siksa, setan ya kecipratan siksa, ngoten. Jadi bukan semua kemaksiatan, bukan semua kejahatan itu dari setan, tidak. Tapi ada yang karena kebiasaan. Contohnya ngoten, ketika puasa bulan Ramadan setan-setan dibelenggu. Tapi kenapa kok masih ada yang maksiat? Itu karena kebiasaan. Kebiasaan itu ketika bulan Ramadan yo panggah dilakoni. Biasane tidak puasa yo panggah ndak poso, pancen biasane ndak poso. Biasanya tidak sholat, ya bangga ndak sholat. Jadi kemaksiatan ada yang dari setan, ada yang karena muncul dari kebiasaan. Bapak Ibu yang berbahagia yang saya hormati, dipundhawaken dikatakan oleh Nabi, man hafadho alaiha kanat lahu nurun wa burhanan. Sinten mawon tiang jalar setri
enom tuwa mau menjaga salat niku sok ning akhirat duwe cahaya, mesti enek bedane. Wa burhanan duwe bukti. Adi gadah bukti. Adi buktine napa? Tiap-tiap manusia niku mesti enek bukti bahwa dulu pernah sholat napa bathuke. Lek wudu gauta wudune mencorong. Berarti lek gauta wudune mencorong itu pernah wudu. Lek wudu ya mesti untuk sholat, ngoten niku, untuk sholat. Wa najatan yaumal qiyamah. Sing badhe nyelametne kula panjenengan ya salat kula panjenengan. Wa man lam yuhafid 'alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun. Kalau orang itu tidak mau menjaga salatnya, maka baginya tidak ada cahaya besok di akhirat. Juga tidak ada bukti sama sekali. Kita sholat orang tidak ada bukti. Wala najatun, demikian juga tidak akan selamat besok di hari kiamat. Jadi ingat, kulo panjenengan kita semua besok menghadap Allah niku dalam keadaan ijen-ijen. Waqad ji'tumuna furoda kama khalaqnakum awwala marrah. Dadi kulo panjenengan besok ditimbali Gusti Allah niku furoda ijen-ijen, tanpa pangkat, tanpa baju, tanpa dulur, tanpa bondo, seperti kita ketika diciptakan lahir tanpa baju, lahir tanpa harta, lahir tanpa derajat, tanpa kekuasaan, tanpa pangkat. Lah kita akan menghadap Allah ngoten niku. Terus sing dijokne napa? Lek ndak duwe apa-apa ngoten. Tentune adalah salat. Nah, termasuk lek teng tafsire nika kama khalaqnakum awwala marrah, bahwa kula sami menghadap Allah niku sing panggah badhe menyertai kita, berada di depan kita niku adalah harta benda sing sampun disedekahne. Harta benda sing sampun disedekahne untuk keperluan agamane Gusti Allah, untuk keperluan kurban, untuk keperluan membantu fakir miskin niku sing panggah badhe ngetutne kula panjenengan ketika menghadap datang Gusti Allah. Harta yang tidak kita gunakan untuk apa-apa, harta yang tidak ada manfaatnya akan kita tinggal. Wis rasa ada lek sedo niku mawon ketika kita mati. Ketika ada orang yang meninggal, sinten sing gelem melok ning dikubur ndak enek. Bondone ditinggal. Keluargane ya balik neh. Digawane pitik, pitike ya diculne baru dicekel tanggane. Kan ngoten, cekel tanggane. Kan ngoten niku. Niku menunjukkan bahwa kita ketika pulang kepada Allah, menghadap Allah, mati niku mawon, harta kita tinggalkan, keluarga kita tinggalkan. Lah mula sing bermanfaat yaitu perintah-perintah Allah yang kita kerjakan dan harta kita yang kita sedekahkan untuk keperluan agama Islam. Ngoten. Dijenengan nopo ibadah niki ajeng ibadah kurban, terus ibadah kurban niku lho benjing sing badhe berada di depan panjenengan ngoten. Sing arepe ngiyup-ngiyupi, sing ajenge ngiyup-ngiyupi akan menolong adalah amal kebaikan panjenengan ngoten. Dadi an-nasu fi dzili shadaqatihi. Manusia niku badhe diiup-iupi, dinaungi oleh sedekahnya. Manusia badhe diiup-iupi nggih menika dengan salatnya. Manusia akan diiup-iupi dengan zikirnya. Manusia akan dilindungi dengan ibadah-ibadahnya. Iki ngoten niku.
Lajeng para bapak ibu, wa kana yaumul qiyamati ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay bin Khalaf. Orang yang meninggalkan sholat besok di hari kiamat akan bersama Qarun. Ninggalne sholat mergo sangke sugihe, besok akan bersama Qarun. Ninggalne sholat karena kekuasaannya, maka akan bersama Raja Fir'aun dan Patih Haman. Meninggalkan sholat karena politik seperti Ubay bin Khalaf. Jadi bagaimanapun kita harus sholat. Lajeng para bapak ibu, tentunya sholat itu yang paling baik adalah dengan berjamaah. Jadi dengan berjamaah. Nabi bersabda, man tahawana bis sholati ma'al jamaah ngaqobau ta'ala bisnatai ngasrota baliyatan. Barang siapa yang meninggalkan sholat 5 waktu dengan berjamaah, maka Allah akan menyiksa dengan 12 siksaan. Allah akan menyiksa dengan 12 siksaan, yaitu yang 3 ketika di dunia, yang 3 lagi ketika menjelang mati, yang 3 lagi ketika di alam kubur, yang 3 lagi ketika di akhirat. Lah ketika di dunia nopo siksane? Salasun fid dunya wa salasun indal maut. Ama salasul lati fid dunya, orang yang suka meninggalkan sholat jamaah 5 waktu kerep ditinggalne niku karo Gusti Allah badhe disiksa dengan nggih menika 3 siksaan. Siji, yarfa'ullahu barokata min kasbihi. Orang niku lek gak sregep sholat jamaah niku akan hilang barokahe lek nyambut gawe. Lek nyambut gawe seser, tapi kadang-kadang dingin ibadah nglintuh, dingin nglakoni apik nglintuh, padahal bondone akeh, hilang kebaikane bondo. Ngoten. Wariskihi semantan iki rezekine. Jadi akan hilang kebaikan lek nyambut gawe, juga akan hilang kebaikan rezekinya. Iki ngoten. Jadi napa niku rezekine akeh, hartane akeh, tapi kadang-kadang mboten barokahi. Lek ndak barokahi, kadang-kadang ndadekne tukaran ning keluarga. Putrane diatur angel. Kadang-kadang ngoten. Jadi mulane kan sregep berjamaah. Ben barokah lek nyambut gawe, ben barokah rezekine. Nomor kalih yung jauh minun lurus solihin. Orang niku, seseorang, orang kalau nggak mau sholat berjamaah niku akhirnya akan hilang cahaya kesolehannya. Kesolehannya hilang. Srawegep tapi teng niku nggak tahu jamaah. Walaupun dengan istrinya ndak tahu jamaah, niku sifatnya soleh hilang. Pone ndak tahu sedekah, wes niku disawang niku napa nyebelne. Dadi sifat kesolehane ndek enek. Tapi lek sregep jamaah niku ada sifat-sifate kesolehan dalam diri seseorang niku wonten. Lajeng nomor 3, yakunu mabghudun fil qulubil mukminin. Orang itu kalau enggak seneng jamaah niku akhirnya dibenci karo wong mukmin. Kuwi lho jane iki ya gene salat tapi dijak jamaahno mek nyebak-nyebek. Mesti sing tukang jamaah ki ya gembreneng. Kowe toke ketune ya luwincip ngono lho, dijak jamaah kok ndak kok ndak budal. Niku ning donyane ngoten niku. Wis panjenengan mawon to, mboten ada panjenengan biasa jamaah. Nyawang tiyang sing
sholat tapi tidak gelem jamaah lek sebel. Ngoten. Lek sholat dhewe niku hapus-hapus kena, tapi lek sholat jamaah ini hapus-hapus yo anu no angel. Kudu manut imame ya. Ngoten. Lah aku sholat dhewe nang omah. Saya sholat sendiri di rumah. Tapi mek raup tok bar ngono sarungan ruse rodake metu ngono gek ndak sholat kan nggih iso uga ngapusi kan ngoten. Lajeng lek pas mati nopo siksane Gusti Allah bagi orang yang meninggalkan sholat wajib dengan berjamaah yukbadu ruhu ngatsan. Tiyang niku lek mati niku arepe krasa ngelak. Nalikane roe dijabut niku krasa ngelak. Ngoten. Jadi mergo napa ninggalne sholat wajib dengan berjamaah. Ninggalne sholat ngoten niku. Ketika mati niku keadaane ngelak. Nyawane dijabut niku ngelak. Mula wong mati enek sing magep-magep niku lho. Dadi enek sing magep-magep. Ngoten niku. Jadi orang mati itu sesuai karo keadaan ketika hidupnya, ngoten ya. Jadi napa niku, dadi lek sing ninggalne salat wajib, lah niku ngelak, lek mati hawane ngelak. Mulane nika lek enek wong mati niku panjenengan ndang dugi lek wonten tiyang sedo. Ketika ada orang meninggal niku ndang napa ndang-endang. Dadi kali Nabi ngoten, irkabu mautakum ngin nika. Dadi irkabu mautakum ngalas salasin nika. Dadi padha nriti-nriti ning wong matimu atas 3 perkara. Lek apik in rasaha jabinuhu. Bathuke ngringet. Dadi tiyang niku lek pejahe pecah sing apik secara zahir nggih, secara lahir pecah kok apik, bathuke ngringet. In rasaha jabinuhu. Loro zarafat ngainahu. Lek wonten wong mati mripate mbrebes. Niku apik. Nomor 3, lek wonten wong mati ambekane longgar. Jadi wong mati kaya wong turu ngoten niku. Dadi wong mati kaya wong turu. Lah ngoten niku niku nuduhne lek apik. Metu kringete tok bathuke niku wis apik. Tapi lek mati kaya unta ditekek. Gelagepan, kuak-kuak mualet wis ngoten niku. Nyemburne uta-utaan ngoten lah. Mati kok kaya unta ditekek. Kuwi mati elek, mesti sering meninggalkan sholat. Oh kathah Pak. Ya lek wonten tiyang sedo niku jangan tingali, enek kuweter-keter ngoten. Dadi kuweter-keter ngoten. Enek sing suwikile ngeceter-ngeceter ngoten. Tapi lek sing apik mati kaya wong turu. Wong sing sregep sholat ngoten niku. Dadi mati kok elek tandane. Siji nggih menika kaya pitik ditekek, kaya unta ditekek. Kaya pitik dibeleh yo gelebekan. Nomor 2 mulutnya muntuk. Nanti mulutnya muntuk. Niku tandane lek azabe Gusti Allah turun. Di nomor 2 mulutnya muntuk, nomor 3 warnane berubah. Jadi warnane niki owah pisan. Kuning malih wireng kaya pitik dipanggang. Ngoten niku. Nah niku bahwa ngadzabun nalikat nazala itu menunjukkan bahwa siksa Allah turun. Ngoten. Jadi siksa Allah turun. Ngoten niku. Auzubillahi min dzalik. Melano Bapak Ibu di salat 5 waktu jangan sampai ditinggalkan. Lajeng nomor 3 yastadu alaihi najruhihi. Orang yang meninggalkan sholat 5 waktu apalagi meninggalkan jamaah oleh Allah akan disiksa ketika mati nggih menika
keluare roh niku lara banget. Yustadu yastadu alaina zuruhihi. Jadi ketika cepote roh niku lara banget. Alah benjing badhe ngrasani dhewe-dhewe. Tapi muga-muga sedaya niki pecah kanthi husnul khotimah, ngoten lho. Tapi sing ninggale salat, apalagi salat jamaah niku napa niku oleh Allah akan disiksa ketika mati, metune nyawa, keluarnya ruh itu dengan rasa yang sakit. Lah wong di kepetil jempolane lara apa neh nyawane di sendali kan ngoten, nyawane di sendali. Lajeng nomor 3 yukhafu alai min zawal iman. Orang yang biasa meninggalkan sholat 5 waktu atau meninggalkan sholat jamaah dikhawatirkan ketika mati imane dicepot. Mulane kula panjenengan kudu wedi siji, wedi lek ngamale ndak diterima. Dadi mboten kok bareng ngamal apik napa kemlo alat karo midul. Tiang setri karo midul kemanya kok dijualah pas jamaah karo midul misalnya. Harus kula pansami harus hati-hati. Wedi lek ngamale gak ditampa. Nomor 2, wedi lek tobaté ndak ditampa. Nomor 3, ya kudu wedi jika iman kita itu ketika mati kalau bisa dijabut, dihilangi. A'udzubillah min dzalik ngoten niku. Mudah-mudahan kita dijauhkan dari semacam itu. Lalu Bapak Ibu termasuk lagi Allah akan menyiksa orang yang meninggalkan sholat 5 waktu ataupun dengan berjamaah, yaitu di dalam kuburnya dengan 3 perkara. Nopo? Yadhiku alai su'alu mungkar wa nakir. Akan menjadi sempit jika ditanya oleh malaikat mungkar nakir. Jadi ketika ditanya oleh malaikat mungkar nakir niku kula sami akan menjadi sempit, dadi bingung ngoten niku. Barang ki lek bingung niku akhire napa-napa dadi sempit. Contone dalan sak merombane enek cegatan masker wis rumasane wis wis dadi dalane malah dadi sempit ngono lha mbok alik neh ngono padahal dalan ana amba niku mergo napa ndak duwe bukti ngoten. Tapi lek ketika kita di dunia itu punya bukti, kita sholat 5 waktu ditanya oleh malaikat mungkar nakir niku kita bisa menjawab ngoten lho. Lah enek rupek dadi sempit niku karena kita tidak punya bukti ngoten. Tidak ditekoki oleh malaikat mungkar nakir sok neng kubur, kita bisa nggih menika nguwahi bukti bahwa pernah sholat 5 waktu ngoten. Nah niku benjing enek buktine dhewe ngoten. Lajeng nomor kalih tastadu alai zulmatul qabri. Siksa kubur yang kedua yang diberikan kepada orang yang selalu meninggalkan sholat 5 waktu adalah petenge kubur. Mula kanjeng Nabi ketika tahiyat akhir setelah innaka hamidum majid niko minta perlindungan pada Allah, yaitu doa Allahumma inni a'udzubika min ngadzabil qabri wa min ngadzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnati masihi dajjal. Allahumma inni dzalamtu nafsi zulman kabiran katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika innaka antat tawwabur rahim. Petenge kubur. Panjenengan saged bayangne petenge ati ya ngoten nika jibak. Petenge ati no ompreng barang niku rumasane bal, dadi dibual klontang. Kan ngoten. Ibu-ibu nggih ngoten. Pas atine rada peteng ngoten nika lho.
Nah, ngoten nika ndekekne wajan mestine didekekne ning dhuwur kompor ora muni no bruwek ngono. Protes mergo brambang bawange wis rada entek. Kan ngoten. Kuwi pas petenge ati ngoten lho. Petenge ning donya ya siji malih. Kan ngoten. Petenge mripat siji malih. Petenge kubur sing ngrasakne rohani kula panjenengan. Mula kon akeh ngonekne la ilaha illallah. Akeh zikir la ilaha illallah merga lumakune rohani kula panjenengan niku karo la ilaha illallah. Wong mati nika lho. Ngriki lek wonten tiyang sedo lek diiring la ilaha illallah ta. Ah, niku lek cara dalang Pak Karji nika saluku batnuhu la ilaha illallah. Artine sluku bathoke ela elo sira mo menyang Solo oleh payung muta. Saluku batni lumakune batin lumakune rohani kula panjenengan kuwi lumakune karo ucapan la ilaha illallah. Sira menyang Solo asale sira dilakokne sapa man wong yamutu kang mati sapa wong. Lah mergo wong Jawa ya sira menyang Solo ngono. Lek arepe sira man yamutu ngono lho. Sira dilakokne sapa man wong yamutu kang mati sapa wong la ilaha illallah lawan la ilaha illallah. Di wong mati iki diiringi karo la ilaha illallah. Terus widadine nang Jawa sluku bathoke ela elo sira mo menyang Solo. Mak jentit lo bae jane fasjudu lillah. Fasjudu mongko sujuda sira kabeh, salat sira kabeh lillahi nyembah maring Gusti Allah. Ngono lho jane. Di mak jentit lo bah wong mati ra iso obah wis genah. Ngoten. Tapi mergo sing onene wong Jawa dadine ngoten niku. Jane kuwi apik dikaji. Dadi asale saluku batnuhu la ilaha illallah. Sira menyang Solo ya siraman yang mutu la ilaha illallah fasjudu lillah la ilaha illallah. Disujudlah kamu kepada Allah, salatlah kamu kepada Allah, tidak ada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Ngoten. Iki cara Pak Dalang Karji. Lah nate ta kula ningali wayang kalih Pak Yai Mahfud niku. Ngoten niku sandale Pak Yai Mahfud niku ilang ning ngarepe dicolong wong ilang niku ndaro. Lajeng nomor 3 yadhiku qabru hatta tungzamu adla'uhu. Siksa bagi orang yang meninggalkan sholat 5 waktu adalah neng kubure dihimpit arane dzaqtatul qabri. Dadi tiyang niku mesti akan ngalami dzaqtatul qabri, himpitan kubur. Dadi kaya dilebokne jerone napa nika krepek pokoke nggih ngoten. Dadi dzaqtatul qabri. Nabi niku mawon minta perlindungan dari dzaqtatul qabri, himpitan kubur. Ngoten. Nggih jepit awak kula panjenengan niku lho. Bumi niku bakal jepit awak kula panjenengan. Mak krepek nganti kaya dipresto. Ngoten niku. Lah niku yang paling banyak dihimpit oleh bumi adalah orang-orang yang meninggalkan sholat 5 waktu dengan berjamaah. Ngoten. Dadi lek panjenengan ningali ning kubur nika wong iki igone mesti dadi siji ya. Belung-belunge nika lho. Nggih ta? Belunge kok mlupuk dadi siji malih cilik ngoten nika lho. Lah lek turu ngoten mestine belunge kan yo sik beber ngoten. Kok malih cilik dadi siji ngoten nika. Nika karo Gusti Allah diremuk, repek ngoten. Dzaqtatul qabri, himpitan kubur. Niku ngoten. Mulane bar salat niku ngoten niku nyuwun perlindungan dari siksa kubur. Lah perlindungan siksa kubur niku mesti enek
termasuk Dzaqatul Qabri himpitan kubur. Mula lek panjenengan teng sarean dikubur terus nduduk kuburan ngoten niku jangan tingali. Lagi sik wonge gawa di belunge kok malih cuwilik ngelinting cilik ngono. Niku mergo dijepit oleh kubur ngoten. Gara-gara ninggalne salat 5 wajib 5 waktu. Nah, termasuk malih akan disiksa sok neng dina kiamat. Napa? Siji, yastadu alaihi sabuhu. Orang yang meninggalkan sholat wajib 5 waktu niku nggih menika akan berat hisabnya. Hisabe abot. Ngoten. Jadi hisabe abot. Nomor kalih yaghdhabu alaihi rabbuhu. Gusti Allah badhe bendu. Allah akan murka terhadap orang yang meninggalkan sholat 5 waktu ketika di dunia. Mergo niku pancen diperintahne. Jadi kitabam mauquta. Inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Sholat niku kagem orang mukmin bagi orang beriman adalah menjadi kewajiban sing di waktu-waktu. Napa kok di waktu-waktu? Supaya kula sami iki iso ngatur. Jadi lek ndak di waktu-waktu engko nyambut gawe ae utawa salate dirapel dadi siji dhuwur ngasar magrib isya dirapel sedina salat sedina ora. Sedina salat sedina nyambut gawe ngoten. Tapi kalau di waktu-waktu Gusti Allah bijaksana. Lajeng nomor kalih yu'aqibu ta'alan binar. Nomor 3 yaitu yu'aqibuhu ta'ala binar, Allah akan menyiksa kita dengan neraka. Jadi Allah akan menyiksa kita dengan neraka. Mulana kula sami diwehi salat niki derajate ben kaya malaikat. Di menungso ki derajate lek apik kaya malaikat, lek rendah elek niku kaya hayawan. Malaikat niku diwehi, malaikat diberi akal, tidak diberi nafsu. Manusia diberi akal, diberi nafsu. Hewan diberi nafsu, tidak diberi akal. Mula lek kula sami nggunakne akal nggih kebaikan niku derajate kaya malaikat. Tapi lek kula sami hanya menggunakan nafsu, derajate seperti hewan. Ngoten. Bapak Ibu, mekaten kang saged kula aturaken. Mudah-mudahan bermanfaat dan kita semua mudah-mudahan oleh Allah dihindarkan dari virus corona dan mudah-mudahan virus corona cepat-cepat diangkat oleh Allah dari tanah air Indonesia, dari kota Blitar, dari Kabupaten Blitar, semuanya mudah-mudahan diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mekaten saya cukupi sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.